Awak Madura tak iya. Nyan, bang. Satu lagi ada pantun ni. Kemeja putih berpeci warna. Droe. Meunyoe bahasa Indonesia pun nyang kain bak TikTok kan? Cakep. Ah, cakep. Ah. Kemeja putih berpeci warna. Sedap dipandang khas Aceh, ya. Hati-hati abang-abang. Tepuk tangan tu. Ini main punishment hari ini. Sebelum reward ada punishmentnya dulu. Sebab nyoe kain-kain tapujoe ureueng gadoh arah, embong. Kita tipe nyan, Firaun tenggelam dalam embong. Ureueng carông. Jadi PWI nyoe lé ureueng carông. Gara-gara jeuet peuet neuraka ka na embong. Nyan ban. Kiban na gata ureueng Aceh Barat peugah apa? Nyan ban. Hana gata, cuma realita. Ureueng Aceh cit meunan. Memang begitu cara ngomongnya semua orang Aceh ni, Pak. Karena hari ini diajak perang, kemarin dah mau dia. Hari ini dia diajak perang nih, kemarin sudah mau, belum diajak perang dia udah malu. Itu hebatnya orang Aceh. Dan konyolnya orang Aceh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Labuhan Haji Pasi Lhok Paoh. Itu terjemah keu abak geutum. Pat Labuhan Haji ngon Pasi Lhok Paoh. Gata keutakziman Ketua Umum PWI Pusat, Bapak Ahmad Munir beserta rombongan, kepada Bapak Sekjen PWI Pusat, Bapak Zulmansyah, kemudian Dewan Pakar PWI Pusat, Bapak Muhammad Amr, Wakil Ketua Bidang Kerjasama dan Kemitraan PWI Pusat, Ibu Ami Atsmanto. Eunti wong lagèe. Oi, keu wong wéta dah. Ureueng Aceh, ureueng inong. Ketua dan pengurus PWI Provinsi Aceh, Ketua dan pengurus PWI Kabupaten Kota se-Aceh, ibu-ibu, istri wartawan yang tergabung dalam wadah Ikatan Keluarga Wartawan Indonesia, IKWI, Provinsi Aceh. Kalau bapak-bapak tentara punya istri namanya ibu-ibu Persib, kalau bapak polisi, ikap apa itu ya? Bhayangkari. Kalau wartawan, IKWI. Oh, mantap kali ini, Bang. Baru tahu dapat ilmu lagi aku ni. Bapak Gubernur Aceh yang diwakili Kadis Kominsa, Bapak Edi Yandra. Ya, mudah-mudahan ukeue bèk mewakili. Bèk mewakili lé, beumeuteumé. Maka jih hebat ulama, hebatnya ulama waliullah, apabila ada beberapa majelis tu, terutama ada tu, Pak, ulama-ulama Madura dulu itu, yang sekarang masih juga. Itu wali-waliullah itu, kalau ada undangan Jumatan, lima tempat bisa dihadiri semua tu. Piye itu? Kiban caranya? Ya, berarti mereka itu spiritual, ilmu spiritualnya, ilmu belah jiwanya, belah rogonya, apik tenan itu. Nyang peue lôn peugah, terjemah juga dong. Talanjut, talanjut. Ya, ya. Nyoe meunyoe dra that angén nyoe, nyoe ija krông lôn. Payah pakai kursi saboh ilèe. Nyang untuk menjaga cit, meunyoe terjadi angén nyang begitu deras, nyoe kanjai bak uroe nyoe. Sebab nyoe ikeu wartawan, kanjai, habéh kanjai. Pasti tuléh tu. Nyang malun, oh, curiga tak ada nyoe. Pakai kursi. Nah. Yang mulia bukan saya, tapi ilmu yang saya bawa dari guru, guru itu yang mulia. Sepakat nggak? Kalau kita ini siapa lah? Bukan siapa-siapa. Pimpinan dan anggota DPRA, DPRK Banda Aceh, DPRK Aceh Besar. Dan kemudian pejabat TNI dari Kodam Iskandar Muda, Kodim 0101, yang tertua atau ketua? Abang dah ketua kan? Ketua yang? Yang tua. Nyoe awak lôn ini, tetangga lôn. Gunong Kling. Ah. Gunong Kling kan le di-prank kita, Pak. Kalau ke kampung bapak itu, abang dah saya itu, kalau ke Gunong Kling di-prank. Kita mau menuju Gunong Kling, gunungnya nggak ada. Ah, kata mana Gunong Klingnya? Kling. Ah, Klingnya tu. Nah, ini saya mengangkat bicara kata penghormatan ini muaranya kepada yang sedang viral-viralnya pada hari ini, orang lagi melecehkan tentang sungkeman kepada ulama. Maka saya pancing ini, kira-kira sungkeman Takzim, kata penghormatan, hormat bendera, tanam padi di sawah, itu syirik nggak? Ya. Kalau sungkeman pada kiai, pada ulama, yang notabenenya dalam dada ulama itu ada nur cahaya Allah, kita buli, dosa besar itu. Baina juhala, beda orang juhala, orang jahil dengan orang berilmu, itu harus dibedakan. Beda logo, yaitu suatu organisasi dengan tulisan-tulisan biasa ataupun petunjuk-petunjuk, petunjuk jalan dan lain sebagainya. Kalau logo tersebut bisa dimanfaatkan oleh umat manusia, maka penghormatannya beda. Di situ nak syirik di situ. Karena nur cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diminta oleh Nabiullah Musa alaihissalatu wassalam supaya dapat melihat nur cahaya tersebut, tidak akan bisa dicapai oleh Nabiullah Musa kecuali melalui tawasul Nabi sebelum Nabi Musa. Padahal Nabi Musa itu hebat sekali itu. Wa kallamallahu Musa takliman. Berkata-kata dengan sempurna kata dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh Nabiullah Musa sangat sempurna sekali. Tetapi untuk melihat yang satu itu harus memakai metodologi, frekuensi yang benar, signal yang hidup, jaringan yang kuat, baru bisa dia merasakan kehadiran nur zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Nabiullah Musa alaihissalatu wassalam. Maka Nabiullah Musa sangat takzim kepada nabi-nabi sebelumnya Nabi Muhammad, sebelum nabinya, sebelum rasulnya, dan sangat takzim dan tidak pernah memprotes akan ajaran tasawuf, ajaran sufi yang dibawa oleh Nabi Musa. Nah, itu filosofi. Jadi wartawan ini, kita berhenti jam berapa nih, Pak? Asar ya? Oh, sedap nih. Lama nih. Woi. Nyoe lagi jakrong kayak di biro. Oh. Kena nama tahu lo. Sebenarnya lôn Teungku gaul jeuet lôn pakai, karena lôn menyesuaikan abang dan lôn undang. Karena nyoe nanggroe Aceh Darussalam nyoe meunyoe hana meja krong pulang péng tu. Padahai pakai selewa nyan, Allah Taala nak melihat. Maka di Aceh nyoe, di Aceh nyoe, di Aceh nyoe, di Aceh nyoe, nyang keunoe Aceh. Di Aceh nyoe cit payah, pakon payah? Pakon nyan. Itu tapeugah po-po 2 malam tu. Nyambat. Tentang Nabiullah Musa ni. Saya ada pantun lagi ni. Boleh pantun tak? Boleh. Boleh ya? Itu, ya sebenarnya saya apa mau saya ceramahin, orang nulis semua ini. Nulis semua ini. Orang berkalam ini. Mana kalam itu orang megang pulpen. Kalau pejuang-pejuang TNI itu dengan S1-nya, tamtung-tamtung dengan senjatanya S1. Tapi paling dahsyat wartawan ini lah. Maka banyak sekali wartawan itu, kalau baik dia nulis, itu mengikuti sunnah Nabi bersama Nabi dalam surga itu. Amin. Tapi meunyoe ituléh hana tabayun, izin, Pak. Kalau cover itu pasti, kalau yang tertutup itu dibongkar ya. Betul, Pak, ya? Bapak, kalau nggak betul, salahin aja, Pak. Ya, kalau nggak betul, ya salahin. Kontrol saya. Wartawan, meunyoe polisi deungon TNI, tum, keunong peurintah, tum. Satu ada objeknya, itu sasarannya. Bunuh, tum. Tapi meunyoe wartawan sigoe tuléh ban saboh Aceh nyoe bisa itot lé gob. Nyoe ka iék bulée mata lôn siblah. Serius ini. Makanya wartawan itu harus belajar tauhid. Harus belajar tasawuf. Halo. Karena di Aceh sekali loh, Pak. Paling batat Aceh tungang paling berat dibanding kaum lain. Meunyoe Jawa, Trok-trok bak jalan, "Encik Mas, nueng sewu Mas." Loh, kok di jalan nueng sewu? Ditabrak mobil semaput. Trok-trok bak jalan, "Encik Mas, nueng sewu Mas." Loh, kok di jalan nueng sewu? Ditabrak mobil semaput koe. Pupu cangking di beradab. "Encik Mas, monggo Mas, minum air." Wah, karena mereka itu sudah belajar tasawuf dengan wali-wali Allah. Notabene-nya wali itu dari Aceh. Mereka nak membanggakan ilmu, awaknyan hana bangga ilmu ya. Akan tetapi adab awaknyan leubeh rayeuk daripada ilmu. Toto kromonya. Lôn meunyoe ureueng Aceh hana meunoe, Pak. Karena na bapak tu lagèe nyoe lom, Pak. Muphom bahasa Aceh, Pak? Toto kromo tu piye bahasa Madura itu? Tata krama juga. Ya bodoh itu, Pak. Jadi meunyoe ilôn lé sama-sama Bang Tarmidin, Bang Tarmidin nyeumpang watèe pilkada dilèe, cuma sayang talu. Nyan lagu ulôn tuan ice breaking jih, "Beumeuhasé." Nyan lôn tarék, gobnyan ka meugang-gram ulèe. Beumeuhasé lagèe ban hajat, beumeuhasé, beumeuhasé lagèe ban hajat. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langèt ngon donya. Nibak uroe nyoe bak acara uroe maulidan dalam pengukuhan PWI dan IKHWI Aceh Mulia. Beumeuhasé, tarék, tarék. Beumeuhasé lagèe ban. Allah, Allah, beumeuhasé, beumeuhasé lagèe ban. Ah, tu Pak ada rapat inya tu, Pak. Maka yang paling capek nulisnya itu dan paling banyak pahalanya paling Aceh lah. Lewat rafa'i aja itu bisa bertekak orang. Tuh. Cring, cring. Rafa'i, Pak, yang dari kulit lembu itu loh. Cring, cring. Cring, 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 cring. Cring, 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 cring. Cring, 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 cring. Cring, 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 cring. Allah wujud, qidam, baqa. Ah, itu, Pak. Sifat 20 tu. Oleh Teungku Chik, sifat 20 tu. Oleh Teungku Chik. Acara intinya itu dipanggil dengan rafa'i dulu. Lain ureueng Aceh cit batak tu. Nyoe langsung bak inti teungeut nyoe. Ipeugöt keu rafa'i, rafa'i, rafa'i. Cring, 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 creng, dega, dega, cring, cring, creng, dega, cring, cring, creng, dega, dega, cring, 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 dega, cring, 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 creng, dega, dega, cring, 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 creng. Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyat. Cring, creng, cring, cring, creng. Itu aja bertekak sekarang. Katanya musiknya lahwen. Musiknya itu ada mukhalafah, ada lahwen, ada ini, ada hen-hen, ada hun-hun. Haram hukumnya. Lalu suara kita itu kan alat musik juga, cuma digesek dengan anak lidah, betul nggak? Apa salahnya petikan gitar, petikan yang haram nyan di gitu loh. Yang hareuem nyan pat ilèe gitar, gitar dari haleue. Nyan dari plat, dari apa nanti, dari apa bahannya itu? Dari besi ya? Triplek. Ha? Triplek dan besi, kawat dan sebagainya. Yang haramnya mana? Tetapi penggunaannya mungkin. Penggunaannya di diskotik, menari telanjang umpama, itu. Tapi musiknya nggak haram. Nyan hati-hati teumuléh, Pak, di Aceh nyoe. Meunyoe salah tuléh, laju tanyoe. Keunong doa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, wa'fu anna, wa'fu anna keu jih, teugageung keu jih. Nyoe bahasa Aceh teugageung, bahasa Indonesia tergagang, Pak. Nyan, Pak. Teugageung keu jih. Nyan, Pak. Nyan bak buet nyan mantong beuragam sekali di Aceh, Pak. Makanya oleh Teungku Syiek, adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Lhokseumawe atau bak Bintara. Kalau ikheun dalam bahaso Padang tu, adat basandi syarak, syarak basandi syariat, syariat basandi kitabullah. Tu baik. Bapak orang Padang? Orang Aceh, tapi muphom ya. Itu. Meunyoe Aceh adat bak Po Teumeureuhom. Po Teumeureuhom. Adat bak Po Teumeureuhom. Adat bak Po? Adat bak Po? Nyan adat bak Po Teumeureuhom, Po Teumeureuhom dengan apa namanya, bak Po Teumeureuhom. Nyan ureueng kerja sama ngon wartawan nyan. Ahli berita. Huköm bak Syiah, ketika dia nulis, wartawan datang ke ulama. Ini gimana hukumnya, Abu? Apa ini adalah bahasa-bahasa yang termasuk yang tak atau bahwasanya menurut berita. Dan berita kan menurut yang na lam faedah, yang kiban huköm Teungku, ikheun lé Pak Ketua, datangilah, buka covernya. Nah, yang masih tertutup engkau tabayun setajam-tajamnya, setajam silée. Hebat na tu. Nyan jalur ka lam syurga bunoe. Tapi meunyoe tuléh menurut asumsi, menurut yaitu zihin bacaan lam ulèe, ya, nyoe beutat teungku jeuet keu beulaga. Beutat jiapai Al-Quran ngon hadis nyang ureueng jahé. Sepakat? Sepakat. Nyang kan, nyoe inti-inti mantong. Inti-inti jih mantong, inti-inti. Karena ureueng Aceh galak keu inti. Galak keu inti. Contoh takbiratul ihram. Takbiratul ihram nyan meunyoe di Aceh nyan beuteubai. Allahu Akbar. Sama, Pak, dengan Madura, kan? Maya Isan. Kalau kita ke, apa nama, Timur Tengah, ada yang tipis. Mereka awaknya galak lipéh-lipéh. Ocong ngeres, ocong ngeres. Allahu Akbar. Baiturrahman kalau azan, kayak qari tadi itu. Kalau hurufnya tipis, tipis. Tafkhim, tafkhim. Karena riwayatul Hafs. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan irama ras. Tebal dia. Ataupun membuat pakai irama apapun boleh. Mau buat irama trompet umpamanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beuteubai. Meunyoe lipéh pulang péng. Karena ureueng Aceh cit galak nyang model-model teubai. Nyang lipéh pulang péng. Maksud jih tafkhim huruf bacaannya. Halo? Halo? Tapi na kejadian orang Jazirah Arab, orang yang di Timur Tengah datang ke Aceh, suruh azan, siapa suruh? Mereka riwayatnya beda, riwayat bacanya. Antara Aceh Rayeuk, Aceh Timu, Aceh Utara beda. Ngon Aceh Rayeuk nyoe, oh ayo, tampa tu. Tampa tu, tampa tu. Ya, ya? Ya, maka beda. Tu tampa tu. Ya, ya. Jadi beda pengucapan. Kalau di sana itu beda cara bacanya. Artinya sama. Nyang kiban tuléh lé wartawan nyan. Beda. Trok keunan beumuphom. Trok keunan beumuphom. Jadi kon tulah tuléh meunan buet nan. Nyang peue kheun Teungku? Kamoe pakai antara ulama Aceh riwayatul Hafs, cara baca beuteumbon, cara baca beuteubai, dengan awaknyan Timur Tengah cara baca beulipéh. Antara lipéh ngon teubai meupakai. Lipéh teubai, lipéh teubai, teubai, lipéh, lipéh teubai, teubai, lipéh, lipéh teubai, teubai, lipéh, lipéh. Sayang Bapak ini ngerti bahasa Aceh, Pak, ya? Itu terjemah bukannya, Pak? Tebal tipis, tebal tipis, tebal tipis, tebal tipis. Itu kelahi, Pak. Gara-gara baca itu aja. Gara-gara baca itu aja. Bagaimana disikapi oleh wartawan? Ya, masyarakat harus tahu informasi itu. Yang sebenarnya tabayun. Tapi hati-hati, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah tahu di saat kalammu tersebut. Bukan kalam. Kalau kalam berkata-kata, qalam itu penamu menulis. Ini hana lé, hana lé kalam, hana lé pena, Teungku. Ka pakai mandum ka pakai. Sama cit nyan. Kau ureueng cit tulé, kon droen tulé, meuteun tulé. Nyan. Sigohlom jatuh polpen tintamu tersebut, harus wajib kamu pastikan berita tersebut betul-betul tasdik. Ada ulama hadir di sini kan? Ada teungku hadir di sini, tasdik kamu pun namanya. Meunyoe mantong angén lewat seperti angin lalu, jangan tulis dulu. Gentayangan rohnya tuléh laju, kiban nyang mangat, hambo laju. Oh, watèe meuninggai, han geutueng lé Tuhan. Saya terjemah lagi, Pak. Ini kepada ketuanya harus terjemahkan, supaya tahu, bèk pikir lom peungeut badan tu. Ni hambo jih bak Aceh, kana awak Aceh, lé pui peugah dan jipeugah keu lôn. Itu kalau nggak ada tabayun, Pak, kata Bapak tadi, bahaya sekali itu neraka. Dan rohnya ndak diterima oleh Allah Taala. Lôn baca ayat. Karena ureueng Aceh meunyoe hana ayat dali pulang péng. Hana ngon geudengku mu ayat hadih ngon hana. Ma peue lôn peugah kuasoe mandum nyoe. Ma peureulèe lôn peugah nyang 30 juz. Ayat 114 surat 30 juz. Neudeungoe. Meurumpok deungon tanyoe pajoh bu sawo buleuen Ramadhan, lôn teuleutôh ceuramah. Tabayun. Yang dipanggil ruh yang mana itu tadi? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai roh, wahai roh, Halo. Dah siap semua ni? Tarik napas. Maka cara bernapas pun diajarkan Rasulullah. Sebelum napas tersebut dihentikan oleh Allah Taala. Datang ke rumah sakit Zainal Abidin. Tininit, tininit, tininit. Si Atu, si Atu, si Atu. Rujukan lagi, habéh péng, habéh lampu sawét. Peneng. Peneng pi makin lagak tu, makin lagak tu tininit, komputer. Hai pasang keunoe mandum di sini, sini pasang. Tininit, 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 tininit. Habéh lampu sawét pumong, ngon peurumoh ka payah bloe keunan. Bloe. Meunyoe icok nafah, maka cara bernapas pun ada nafi dan isbatnya. Halo. Halo. Kaya that Aceh nyoe. Kaya that Aceh, pakah hana payah pakai ata ureueng laén nyang tamong keunoe. Adat bak po teumeudohom, huköm, kanun bak droe pang, reusam, ka cukôp ka trép. Hana payah ba, nyoe peue huköm rapai teungku. Rapai teungku. Malèe pandai lé aneuk geulanteue nyan. Malèe-malèe Aceh mandum. Na kanyang lé kanyang. Alèh pajan kanyang, alèh pajan ulama Aceh. Tangkurak that buah. Ya, ke? Kalau bang kanda Rafli geutanyoe, apa nama? Rusli. Apa gente? Rusli Arabica. Gobnyan warta jih gobnyan diberikan, hibur masyarakat Aceh. Hana pakai ayat, hana pakai hadis, tapi mata cit nyan memperjuangkan budaya Aceh bak TV Aceh. Nyoe bang kira-kira nyoe tu ka mulai tayang tu bang. Mulai bang. Nyang mulai na bang liput meunoe dari ketua meunoe nyoe tu channel TV. Nyang bereng ya. Dalam nyang lagèe thot dong. Rohani gobnyan lagèe thot. Cuma meunyoe rupa cit ya, langkah lain sebagainya cit meunan, meulo meunan cit. Nyaman. Tapi lôn tuan kalon wartawan-wartawan nyoe ramping-ramping badannya, aku heran aku. Kok aku nyang gendut dah. Nyang keu teungku bahaya that sabe meugulé lam talam. Leubeh-leubeh buleuen uroe raya nyang keudeh nyoe, lôn pajoh bu nyoe, sana baca doa sikit, teungku baca doa sikit, teungku baca doa sikit, teungku. Itu ada 100 buah rumah loh, Pak. Kalau kita teungku sisidroe lam gampông meuninggai tapajoh bu meunan. Cuma jarang ya, Pak. Kan wartawan nyoe lé pui pajoh kadang keureutah seulama nyoe pajoh, maka pajoh. Keunan timoh hana pajoh sapeue lé, kai pajoh kutang-kutang lé, kai pajoh plastik-plastik nyan, kai kabom raté nyan. Nyan kai kabom raté nyan. Dan nyoe harus na perhatian pemerintah daerah. Amin. Amin. Nyoe kan teuh. Aduh, thon ka merdeka? 80 ka merdeka. Ayah diet cit, kan diet cit. 80 thôn. Aceh otonom. 80 thôn merdeka. Meunyoe keu ureueng nyang teumuléh, keu ureueng nyang tukang buat tulisan berita lam nanggroe nyoe, mantong hana tahargai dan tahormati, dan na paham ureueng Aceh nyoe menghormati adalah syirik, nyan bangai ureueng, bangai. Jeuet neutuléh nyoe. Bak TikTok neupeuduek nyoe. Tapi bèk sikhan-khan deungoe ceuramah deungoe. Sikhan icok ceuramah lagèe Bang Rusli, habéh mandum icok ceuramah lôn. Geutek keunoe, geu-share bak YouTube, geu-share keudeh keunoe. Habéh deungoe, nyoe nak sikhan ideungoe. Lôn peugah ilôn, seumbahyang, bermula seumbahyang nombor ilèe lôn peugah. Cit nyan ideungoe, tangkurak jih peuduek keudeh. Lôn ipeugah aliran sesat. Cukak pada kuah, kebetulan mantan preman juga aku ni. Pakat lôn sidang silek badare, bang. Sakét kuntô, bang. Kita merapo tahu lah, bang, kan? Ya, kan? Sikat tu, kan? Intermezzo aja itu. Itu apa namanya, iklan itu. Jangan dianggap serius itu. Tapi sekali-kali kalau aku digangguin, serius juga aku. Gitu. Sembahyang nombor ilèe. Aku bilang, Pak, bermula sembahyang itu nomor 3, aku bilang. Diambilnya potongan video aja. Itulah kawan ini. Bukan PWI, Pak. Bukan PWI. Sengaja dibuat supaya cari viral di atas penderitaan orang lain. Kebangetan itu loh. Iyo, iyo, batet bana pajaru. Tungang la ilallah, tungang. Nah, dia tu. Padahal nggak habis dia dengar ceramah. Nabi nggak langsung sembahyang. Nggak langsung sembahyang Nabi. Tapi yang pertama apa? Qad aflaha man tazakka. Itu cara bacanya beda itu. Kalau saya itu kebetulan yaitu peserta provinsi Qiraatus Sab'ah. Qad aflaha man tazakka. Tazakka jadi tazakki. Yang pertama dilakukan oleh Rasul itu penyucian kalbu, bedah dada dulu. Dibuang kotoran kalbu itu, jangan busuk. Ya, Bu, ya. Kayak ibu hari ini tampilnya cantik tuh. Alah, ngutang itu katanya. Ada aja orang tuh. Miring sedikit atau sadonya apa itu ya? Bulu matanya panjang sebelah, itu trok meninggai mantong ingat. Ibu. Trok keudeh tu. Nyoe lagèe nyoe umpama jih kue-kue. Kok mangat bandum kue? Amin. Lezat, amin. Nyang pasti. Hadir pimpinan pusat lagèe nyan kue. Bagi baca. Bagi baca kue. Gunakan KB kacang-kacang baju ngon ngemplok KB nya. Nyang gara-gara pakon nyan? Signal vibrasi dalam diri. Kalon kupiah bapak-bapak peci cantik-cantik, ganteng-ganteng, cit nam dah. Ada cit beuji hidong inan. Sorry bro, harus ada fit and proper testnya. Uji kelayakan bisa nggak? Ini tanya bang apa buat kena? Alé teubaré a, gobnyan alé teubaré nun. Peubuet keunan alé teubaré nun. Aténg mantong gob alé teubaré a. Gobnyan alé teubaré a. Nyoe beta jih. Alé diu. Nyang ka nyoe drang ka dua jagroe. Alé diu baré i. Alé keuwieng baré u. A, i, u. Gobnyan kan. Tok jarang. Alé teubaré nun ni bukan. Itu ketua PWI fit and proper test melalui uji kelayakan, kemapanan, kemaksimalan, tata boga, tata laksono. Baru bisa berdiri di depan. Ngomongnya tadi berpower itu. Aku, saya, maaf nih, kamu campur bayang. Itu nak maaf, itu nak kata. Mangat tanyoe jeuet keu ureueng Islam nyoe. Dalam keumahan. Nyamban. Saya dengarlah pidato Pak Ketua PWI tadi itu. Langsung nampak ayat saya. Loh, Ini satu frekuensi nih, gitu ya. Ini satu wasilah ini. Langsung nampak itu. Ketika Bapak bilang cover boy, apa tuh cover boy? Cover boy side. Tabayyun. Beujeulaih. Nyoe na meusu kodok, kodok di sebelah dinding itu. Oh, oh. Itu orang ahli nulis dengan ahli spiritual, beda itu cara nilainya tuh. Kalau yang ahli nulis, ahli syariat, oh, na teungku inoe. Mesti protes dunoe ya, dan debat inoe 2 jam. Idan dua inoe lom dua yuk. Nama? Itu menurut suaranya, warnanya begini itu. Ya di sebelah dinding ini. Kalau orang yang spiritualnya bagus, ilmu rohaninya bagus, dia tengok aja sebelah sana. "Hai, warna apa kau?" katanya. Jelas tuh. Begitu tabayun. Jangan, "Nyoe menurut nyoe lagèe nyoe. Nyoe menurut su jih agam." Paneuk cangguak nyan bawah nyan. Iya, iya, juga deh. Menang keu tabayun. Dak deungoe haba ke, "Nyoe menurut nyoe pesantren nyan sesat. Menurut kèe pulen. Nyoe menurut nyoe abu nyoe aliran ini." Aliran peue droe ni? Peue aliran neudeungoe haba gob? Watèe tajak bak abu nyan, kawaék jih jipeuet 20 nyan cit. Nyoe peunteng that wartawan, bèk ikut-ikutan. Bèk abu-abu ngon abu teungoh meuklok uroe nyoe, awaknyan na ileumèe, ileumèe, awaknyan tuléh. Menurut kawaék, peue droe nyoe kawaék neutuléh yue. PWI pih saboh lagèe, tapi inoe hana, amin. Inoe, inoe, inoe hana. Inan hana cit. PWI the best. Amin. Nyaman. Tauhid hana beda, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsihi, sama nyan cit nafsi, salbi, makni dan maknawiyah, syariat meunan cit. Meunyoe seumayang rukun qauli, rukun qalbi, rukun fi'li, kasad, ta'arad, ta'yin, sama banmandum. Nyang dak podo itu nyang hana sama peue, kon beda pendapat, beda pendapatan, cemburu. Di abu jih ka iék Mercy, di abu nyoe ka iék Alphard, nyoe abu jih Land Cruiser, dua-dua i teungoh saboh. Kon 12 itu, 2 koma miliar, miliar meu'en. Horot, horot tafitnah nyoe ngat rot. Horot tafitnah mangat pesantren nyan rot. Horot tafitnah. Fitnah keuh akan kekurangan-kekurangan metode yang beragam. Metode yang beragam itu ada saling melengkapi, lagèe peurumoh tanyoe, lagèe peurumoh tanyoe. Phon-phon bulan madunya itu, bulan madu semuanya indah, Bu, ya, semua indah. Semua indah kalau bulan madu itu. Semuanya ditutupi. Malam pertama itu bulan madu loh. 6 bulan laju bulan phet. Padahal madu itu bèe jungkam, bèe gigi, madu inan harum semuanya. Karena syahwat waktu itu. Tapi ketika 6 bulan sudah punya anak, ah, ka mulai buleuen phet. Keudeh lam, keudeh, keudeh. Bèk kujong aki tu. Bèk gitiek, bèk gitiek 18 meter bèk gitiek. Bèk gigoe jeuet tacék bintéh. Umpama. 6 buleuen. 6 buleuen pasangan tersebut bertahan, bro. Hakikat menikah itu adalah, "Wa min ayati an khalaqa lakum azwaja litaskunu anfusikum." Dengan diciptakan kamu itu dengan pasanganmu, dengan jenis kamu sama-sama manusia, bukan disuruh nikah oleh Allah Ta'ala sama binatang. Seandai na perintah geutanyoe jipiléh pasangan termasuk monyet-monyet, kiban kihi, madu-adu na. Pilih yang lagak-lagak, pilih yang serasi, pilih yang sesuai yang keinginan yang kamu lihat tersebut. Di hidung peseknya, di situ keindahanmu. Ada takalon hidung mancung, inong ureueng laén, jih mancung nyoe pesek. Tapi ada yang indah di pesek ini. Nyoe. Makanya ibu nak, ada pun tukar-tukar hidung. Ada yang tukar-tukar hidung itu. Hidungnya pesek lagèe peuleupeuek sawét. Lagèe peuleupeuek u. Ada alat tu colok ke sini tu. Itu kan bahaya itu. Wai culok dia beuteubeurah ha keu keudeh, keudeh. Corong keudeh watèe ujeuen peunoh ié lam nyoe. Kupu ada ubah nyan cikurahi. Operasi oplas, operasi plastik. Di pesekmu ada keindahan yang telah dibentuk sesuai dengan size wajahmu, jangan diubah. Nyoe teudeukala idong mandum muka, hana lé idong mandum teudeukala. Hai Cut Nur, umpama kan si Cut ina. Ya, ya, Cut Nur lagak that. Ku lagak idong mandum, mandum operasi idong. Idong mantong deuh, muka ka hana lé. Ipeugadôh lé Tuhan ketika ituka ata Tuhan. Bèk tuka bu. Kamoe ureueng agam hana peurintah tuka. Karena kamoe kalon awak droeneuh bukan nafsu syahwat lé, akan tetapi sakinah, mawaddah, warahmah. Walaupun nafsu syahwat sudah nggak ada, menopause, menipis, menopause, kamoe nyang kon nyang lé pasangan kami untuk sampai kepada Allah dengan setia. Amin. Apresiasi untuk ibu-ibu. Amin. Hana tuka-tuka boh idong. Amin. Ibu ini cantik begitu, ditukar oleh ibu, umpama. Bibinya disuntik, darah lintah di dalam, umpama. Pakainya anu, bibi. Awak teuh pakai lé ureueng agam nyan cit na mamèh-mamèh, gurih-gurih. Awak teuh suntik, ka lagèe manyèt hi. Hai pupuk keunan ceramah tanyoe, ka maulid nyoe. Hampir lupa saya, Pak. Kan maulid kok ke situ, Pak? Mungkin gelombangnya ke sini nih. Frekuensinya ada yang seperti ini, makanya mengalir itu. Oke, zuhur jam berapa? Oh, 5 menit lagi ya. Sabar, Pak, ya. 5 menit lagi. Saya mau ngomong ini panjang lebar. Jadi PWI ini kalau di sektor pandangan ulama menjadi penyambung lidah, dia berdakwah di kalam penanya. Jadi semuanya melingkupi oleh PWI ini. Semuanya. Kalau Negara Kesatuan Republik Indonesia, bèk ubah lé. Hana mungkin berhasil nyan cit ka ipeugah lé Waliatul Akbar. Waliatul Akbar itu begini dia. Bi khalfihi ka amamin ru'yatun tabatat. Wala yura asru bauli minhu fi alani. Mereka dekat dengan Rasulullah, yang notabenenya Rasulullah itu nampak depan, belakang, samping, kiri, kanan masa kerasulan pada masa Nabi itu. Eksisnya Nabi sampai masa depan dan masa belakang, Nabi bisa datang ke masa belakang, ke masa depan. Itu hebatnya Nabi. Bisa datang. Bukan asumsi. Bukan kayak pemberita-pemberita yang lain, wartawan-wartawan yang lain. PWI nggak begitu. Dia langsung datang tuh. Aceh, Nanggroe Aceh Darussalam, bagaimana keadaannya 2025? Datang Nabi. Itu hebatnya ilmu Nabi. Kalau dia mau lihat masanya Nabiullah Musa, dia bisa datang ke masa Nabiullah Musa. Kalau ingin dia melihat masa Nabiullah Ibrahim, bagaimana, "Ya nakuni bardan wa salaman ala Ibrahim," wahai api, kuni bardan, dia datang ke sono, bukan berita. Maka Al-Quran yang dia tulis oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Mushaful Quran, dalam kalam yaitu bil lughatil Arabiyah, dalam yaitu bahasa yang kaya sekali tersebut, bahasa Arab tersebut, oleh Nabi tidak serta-merta hasil berita, tetapi kalam kadim zat Allah Ta'ala, la sautun la harfun, yang tidak berhuruf, tidak berbunyi, tidak bersuara, bisa ditampung, bisa dimengerti oleh Nabi Muhammad, yang notabenenya Nabi Muhammad tersebut telah dibedah dadanya. Tu bedah dada tu, makin cerdas kita. Yang kedua, tadi yang dibully saya itu sembahyang nomor tiga itu. Yang pertama, qad aflaha man tazakka tazkiyatun nafis. Kalau kita di Aceh ini ada tarikahnya, Pak. Tarikat namanya. Kalau di sana ada tarikat Naqsyabandiyahnya, Khalutiyahnya, Syattariyahnya, dan lain sebagainya. Atau persatuan daripada tarikat serumpun dan lain sebagainya. Kalau di Aceh ini bedah dadanya lewat masuk tarikah. Kalau belajar ilmu otak dan otot, itu ilmu syariahnya belajar kitab. Bagaimana hukum bersuci, bagaimana, bagaimana, bagaimana. Sayang nggak Nabi sama kita? آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل مثل ثواب ما قرأنا ya Allah, ya Allah ya Tuhan kami, dengan seumpama pahala surah Al-Fatihah dan berkat wasilah daripada Rasul-Mu ya Allah, dengan berkat syafaat kekasih-Mu ya Allah, dengan berkat syafaat Rasul-Mu ya Allah, dengan berkat karamah wali-wali Allah-Mu ya Allah, wujudkanlah di dalam مثل ثواب ما قرأنا dalam surah Al-Fatihah hajat-hajat kami ya Allah. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami dan ampunilah dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah kedua orang tua kami, ya Allah, seperti mereka menyayangi kami di waktu kecil kami, ya Allah. Kami belum sempat membalas jasa keduanya, ya Allah, dan tidak sanggup sekalipun kami membalas jasanya, ya Allah. Hanya dalam مثل ثواب ما قرأنا, dalam seumpama pahala surah Al-Fatihah, ampunilah dosa-dosa orang tua kami, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله.